Сывлӑх сунатӑп сире, хисеплӗ ентешсем. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Игорь Поручиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмӑн тӗп темисем ҫапларах. Производствӑпа практика пӗр тӗвӗре. Шупашкарти строительство техникумӗнче вӗренекенсене професси алла илме ҫӗнӗ майсем уҫӑлаҫҫӗ. Чылай сӳтсе явнӑ хыҫҫӑн депутатсем республика бюджетне йышӑнса тинех саккун картне лартрӗҫ. Шупашкарта чӑваш чӗлхине вӗрентекенсен форумӗ иртрӗ. Сахал мар ыйту ҫуратрӗ вӑл. Интереслӗ статистика. Раҫҫейре пӗрлехи патшалӑх экзаменсене паракансенчен 20 проценчӗ ӗҫӗсене пӗр орфографи йӑнӑшӗсемсӗр ҫырать. Тепӗр 36 проценчӗ вара виҫепе тӗрӗслев приборсемпе усӑ курма пӗлмест. Ҫурри ытла «Слава полку Игореве» повеҫ миҫемӗш ӗмӗрте ҫырнине калаймасть. Ҫавӑнпа шкул ачисемпе пӗрлех тӳре-шаран та ку тӗрӗслеве халех хатӗрленмелле. Ҫитес ҫулхи патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗ пуҫланиччен вӑхӑт нумаях юлмарӗ. Раҫҫейри вӗрентӳ надзорӗн пуҫлӑхӗ Сергей Кравцов, Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи округӗнче полномочиллӗ представителӗ Михаил Бабич видеоҫыхӑну мелӗпе регионсемпе ҫӗнӗлӗхсене сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тата вӗрентӳ министрӗ Владимир Иванов шкул ачисене тата мӗнле улшӑнусем кӗтнине тимлерӗҫ. Кӗҫех сочинени ҫырса хӑйсен пӗлӗвне тӗрӗслеме пултараҫҫӗ шкул ачисем. Экзамен кампани хӑрушсӑр тата май килнӗ таран яш-кӗрӗмшӗн ҫӑмӑлрах ирттӗр тесе тӗрлӗ ҫӑмӑллӑхсем кӗртме тӑрӑшаҫҫӗ. Экзамен тытакансене онлайн-трансляципе кӑтартасшӑн тата телефон ҫыхӑнӑвне пӗтерекен меслетсене хута ярасшӑн. Вӗсене пурнӑҫлама кашни субъектӑн самай тӑкакланмалла пулӗ – 15-35 миллион тенкӗ таран. Экзамен хӑнӑхтарӑвӗсене те вӑрттӑнлӑхра тытмалла. Чӑваш Енре хӗрӳ лини ӗҫлеме пуҫланӑ ӗнтӗ, ятарлӑ сайт пур. Кӑҫал пӗрлехи патшалӑх экзаменне тытмалли 38 пункт хатӗрленӗ. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика. Шупашкарта Пӗтӗм тӗнчери пахалӑх кунӗпе Европӑри пахалӑх эрнине халалланӑ регионсен хушшинчи вуннӑмӗш форум уҫӑлчӗ. Тухӑҫлӑ бизнесӑн стратегийӗпе практикине сӳтсе явмашкӑн республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Чӑваш Енре пахалӑх ыйтӑвӗсене пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Унӑн тӗнчипе йышӑннӑ стандарчӗсене мӗнпур сферӑна тӑрӑшсах пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Бизнеса, патшалӑха тытса пырас ӗҫе, сывлӑх сыхлавне, вӗрентӗве, промышленноҫа. Юлашки 16 ҫул хушшинче пахалӑх кунне халалласа тӑтӑшах ҫӗршыв тата тӗнче шайӗнчи конференцисемпе форумсем йӗркелеҫҫӗ. Михаил Игнатьев паян конкуренцире йӳнӗ тата паха продукципе кӑна ҫӗнтерме пулать тесе палӑртрӗ. Патшалӑхӑн влаҫ органӗсен предпринимательствӑна аталантарма пулӑшсах пымалла, тавар кӑларакансен прависене хӳтӗлемелле тата ӑна аталанма тивӗҫлӗ условисем туса памалла. Чӑвашра тӗнче шайӗнчи пахалӑхлӑ продукци кӑларма пултаракан предприятисен шучӗ те ӳссех пырать. Паян вӗсен йышӗ икҫӗре ҫывхарать. Михаил Игнатьев форума хутшӑнакансене тав туса ӗҫре ӑнӑҫу сунчӗ, кунтах пахалӑх конкурсӗн кӑҫалхи лауреачӗсене те чысларӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗн премине куҫ микрохирургийӗпе контур тивӗҫрӗҫ. Чӑваш Республикин пахалӑх марки паллӑна тата конкурс дипломӗпе ҫӗнтерӳҫӗ статуэткине ҫавӑн пекех тӗрлӗ отрасльте тӑрӑшакан нумай-нумай организаципе предприяти тивӗҫрӗҫ. Строитель профессийӗ пирӗн ҫӗршывра хисеплисенчен пӗри шутланать. Вӗсем аллисем ӑсталанӑ ҫурт-йӗр, тӗрлӗ сооруженисем, парксемпе скверсем тата ытти те пирӗн хуласемпе поселоксене, ялсене илем кӳреҫҫӗ. Строительсен ӑсталӑхне аталантарма вӗренӳ центрӗсем уҫни тата ҫӗнӗ строительство материалӗсем кӑларни ӗҫ пахалӑхне ӳстерет тата ҫӑмӑллатать. Паян Шупашкарти строительствӑпа хула хуҫалӑхӗн техникумӗн никӗсӗ ҫинче вӗренӳ центрӗ хута кайрӗ. Вӗренӳ центрӗ уҫӑлнӑ ятпа хӗрлӗ хӑю каснӑ хыҫҫӑн хӑнасем унӑн пуянлӑхӗпе паллашрӗҫ. Технониколь компанин вӗрентӳ центрӗ ҫӗнӗ строительство материалӗсемпе тата технологисемпе усӑ курса специалистсемпе студентсене пысӑк опыт пухма май парать. Акӑ, сӑмахран, специалист ҫурт тӑрри витнӗ чухнехи материалсемпе паллаштарчӗ. Ҫак оборудовани пӗр материал ҫине тепӗр материал хунӑ чухне ҫыпӑҫтарма пулӑшать. Ку ӗнтӗ строитель ӗҫне чылай ҫӑмӑллатать. Алӑ вӗҫҫӗн тунӑ чухне вара материал хӑш-пӗр вырӑнта ирӗлсе кайма е ҫыпӑҫмасса та пултарать. Ҫак оборудовани вӑйӗпе вара строитель вӑхӑтне те перекетлет, ӗҫ пахалӑхне те ӳстерет. Ҫак материалсемпе вара ҫуртӑн тулаш енне тунӑ тата никӗс янӑ чухне усӑ кураҫҫӗ. Ҫак оборудованин вӗри сывлӑшне пула ҫыпӑҫса пырать вӑл. Вӑл шыв та ямасть. Вӗсем пӗчӗк тата пысӑк сывлӑш температурисене те чӑтаҫҫӗ. Ку материалсемпе ытларах тӳрем тӑрӑсем тунӑ чухне усӑ кураҫҫӗ. Ҫак материалсемпе вара тайлӑк ҫурт тӑрри тунӑ чухне усӑ кураҫҫӗ. Кунта та хӑйӗн вӑрттӑнлӑхӗсем пур. Вӗренӳ центрне студентсем ҫеҫ мар. мар, ӑсталӑха туптас текен ахаль строительсем те пӗлӗвне ӳстерме пултараҫҫӗ. Чи малтан ӗнтӗ ҫӗнӗ материалсем строительствӑра усӑ курма, ун пахалӑхне хӑпартма, ун хӑвӑртлӑхне ӳстерме паракан материалсем. Куртӑр ӗнтӗ хӑвӑрах, ку ытларах ӗнтӗ изоляцисемпе, шывран сыхласа хӑварассемпе арканма памасть, ытларах ҫул пурӑнма паракан ҫӗнӗ меслетсемпе тунӑ материалсем. Ҫак материалсем пурнӑҫра усӑ курма, настройкӑра усӑ курма, паллах, ҫӗнӗ специалистсем кирлӗ. Специалистсем хатӗрлеме ҫак техникум хатӗрлет. Ҫавӑнпа эпир шанатпӑр, ҫак техникумран вӗренсе тухакан ҫамрӑксем ҫӗнӗ материалсене алла илсе, ҫав материалпа усӑ курма хӑнӑхса пирӗн хваттерсене, пирӗн ҫуртсене, шкулсене уйрӑмах ача сачӗсене пахалӑхлӑ туса унта пурӑнма, савӑнма. Строительсен ӗҫ пахалӑхне ӳстерес тесен пысӑк пӗлӳ кирлӗ. Ҫак темӑпа ҫавра сӗтел те иртрӗ. Ҫакӑн пек компанисемпе туслӑ ҫыхӑнура пулни калама ҫук пысӑк пулӑшу. Компани вӗренӳ материалӗсемпе те тивӗҫтерме тӑрӑшать. Практикӑра ӗҫлесе пӑхни вара ӑсталӑха туптама май парать. Ку вӑл питӗ паха. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков. Строительство темине мала тӑсар-ха. Кӑҫал Шупашкарти пурӑнмалли ҫуртсен юхӑннӑ балконӗсене тӗпрен улӑштарма тата вӗсен тулашине юсама хыснаран 10 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Паянхи куна ӗҫсем мӗнлерех пыраҫҫӗ-ха? Шупашкар хула депутачӗсем юсав иртнӗ ҫуртсене пӑхса ҫаврӑнчӗҫ. Шупашкарти Ленин проспектӗнчи пилӗк хутлӑ ҫуртсене иртнӗ ӗмӗрӗн 60-мӗш ҫулӗсенче тунӑ. Унтанпа ҫуртра пысӑк юсав ӗҫӗсем иртмен. Урамран пӑхсан балконсем халь-халь ишӗлсе анассӑн туйӑнаҫҫӗ. Юхӑннӑ ҫуртсенче пурӑнакансене ҫӗнӗ хваттерсене куҫармалли программа ӗҫлет. Анчах ытти ҫуртсене те кивелсе пынӑ май ҫӗнетсе пымалла. Хӑрушсӑр хула программӑпа килӗшӳллӗн 2016 ҫулччен Шупашкарта ҫуртсен балконӗсене тата вӗсен тулаш енне юсаса ҫӗнетме палӑртнӑ. Кӑҫал Ленин тата Гагарин урамӗсенчи ҫичӗ ҫуртӑн балконӗсене тӗпрен улӑштармалла. Ӗҫсем вӗҫленсе пынӑпа пӗрех. Хыснаран уйӑрнӑ укҫа ҫителӗксӗр. Юсав ӗҫӗсене ҫуртра пурӑнакансем те хутшӑнаҫҫӗ. Ҫынсен енчӗкрен 10-15 пин кӑларса пама тивнӗ. Тепӗр 75 процентне вара патшалӑх саплаштарать. Питӗ лайӑх программа ӗнтӗ ку. Эпир шутланӑ тӑрӑх. Ҫак программа малалла та тӑсмалла, ҫакӑн пек ӗҫлемелле малалла та. Пока центральный улицӑсенчен малтан пуҫланӑ. Ну, ытти улицӑсене тоже тума тӑрӑшатпӑр, тутарма, йышӑнма программӑна ҫакӑн пек йышӑнса, ытти улицӑсене тоже тутарасшӑн. Ҫынсем ҫак пулӑшупа питӗ кӑмӑллӑ. Кунашкал юсав ӗҫӗсем тума кашни ҫемье укҫа-тенкӗ ҫитереймест. Хулари ытти урамсенче пурӑнакансем те хӑйсен ҫурчӗсене капӑр сӑн кӗртесшӗн. Анчах та ку хальлӗхе ӗмӗтре кӑна-ха. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Анастасия Алексеева, Андрей Шоклев. Халӗ вара парламент хыпарӗсем. Паян Патшалӑх Канашӗн 25-мӗш сессийӗ хӑйӗн ӗҫне малалла тӑсрӗ. Кун йӗркинче тӑхӑр ыйту, анчах та чи пӗлтерӗшли тавлашусем ҫуратаканни ҫитес виҫӗ ҫулхи бюджет. Ӑна пӗрремӗш вулавпа 20 кун каялла йышӑннӑччӗ. Паян улшӑнусене пӑхса тухрӗҫ. Чи малтанах депутатсем Игорь Кушева республика парламентӗнчи «Единая Россия» фракцин ертӳҫине суйланнӑ ятпа саламларӗҫ. Кун пирки фракци паян йышӑну тунӑ. Бюджета йышӑннӑ май яланах хӗрӳ калаҫу иртет. Кӑҫал вара экономика ӳсӗмӗ чакнӑран вӑл тата та ҫивӗч. Иккӗмӗш вулава кӗртнӗ улшӑнусенчен пӗри – ӗҫ ветеранӗ илмелли стажа кӗскетни. Кунпа пур фракци те килӗшрӗ. Мӗнпур чӑваш халӑхӗ чи малтан сире тав тӑвать. Ҫакӑн пек ӗҫ ветеранӗ пулма ӗҫ стажӗ 37 ҫул ҫурӑ тунӑшӑн. Мӗнпур чӑваш халӑхӗ сире пурсӑра та тав тӑвать. Правительствӑна, депутатсене ҫакӑн пек указ тухма пулӑшнӑшӑн. Ҫурт-йӗр черетӗнче 100 ытла патшалӑх служащийӗ тӑрать пулин те, вӗсем валли палӑртнӑ укҫа-тенке ветерансене куҫарса парӗҫ. Патшалӑх Канашӗ ҫитес ҫулхи тата планпа пӑхнӑ 2016-мӗш тата 2017-мӗш ҫулсенчи бюджета йышӑнчӗ. Пӗтӗмӗшле ҫитес ҫулхи хысна 33 миллиард тенкӗ ытларах. Ку кӑҫалхинчен 9% сахалрах. Хамӑр тупӑш вара 6% ӳсӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Дарина Игнатьева, Сергей Рябчиков. Республика пурнӑҫӗнчи ырӑ хыпар. Раҫҫейри культура ҫулталӑкӗнче регионсенчи ӳнер тӗнчине аталантарас енӗпе йӗркеленӗ Хӗрлӗ хапха ятарлӑ академи проекчӗпе эпир те паллашма пултаратпӑр. Юхӑма хирӗҫле Хӗрлӗ хапха курава Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗ ӑшшӑн кӗтсе илчӗ. Проект ҫул ҫӳревӗ те вӑрӑм. Художниксен пултарулӑхӗ Сарӑту, Тольятти, Ӗпхӳ, Хусан, Шупашкар, Мускав хули таранах ҫитсе ҫаврӑнать. Ҫак проекта хутшӑнма Раҫҫейри 500 яхӑн художник кӑмӑл тунӑ. Маҫтӑрсем конкурса искусствӑри тӗрлӗ тӗспе 6000 яхӑн произведени тӑратнӑ. Кашни картина тарӑн шухӑша ярать. Экспертсем художниксен 500 яхӑн ӗҫне, унсӑр пуҫне 27 финалиста суйласа илнӗ. Вӗсем Илья Репин, Николай Фешин, Зураб Церетели, Михаил Нестеров премисене илме тивӗҫнӗ. Шупашкарта Илья Репин премине пирӗн ентеше, СССР художникӗсен союзӗн членне Николай Карачарского парса хисеплерӗҫ. Медальсемпе хисеп хучӗсем парса проекта хутшӑнакан Чӑваш Енри ытти художниксене те палӑртмасӑр хӑвармарӗҫ. Ӳнер тӗнчине парӑннӑскерсен ӗҫӗсем тарӑн шухӑшлӑ. Художниксем паянхи обществӑри пурнӑҫа сӑнласа унта мӗн пулса иртнине картина ҫине ӳкерсе куракан патне илсе ҫитерме тӑрӑшнӑ. Курав шкул ачисемшӗн, студентсемшӗн, пултарулӑх интеллигенцийӗшӗн пысӑк кӑсӑклӑх ҫуратса тавракурӑмшӑн усӑллӑ пулмалла теҫҫӗ конкурса йӗркелекенсем. Юхӑма хирӗҫле Хӗрлӗ хапха академи выставки Шупашкарта хӑйӗн ӗҫне раштав уйӑхӗн 5-мӗшӗччен тӑсать. Мероприяти малалла Мускавра иртӗ. Раштав уйӑхӗн 12-мӗшӗнче проект вӗҫленнӗ май унтах пӗтӗмлетӳсем тӑвӗҫ. Сумлӑ уявра академи конкурсӗн лауреачӗсене чыслӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Елена Гальперина, Александр Петров. Шупашкарта гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институтӗнче Чӑваша чӑваш чӗлхи кирлӗ форум иртрӗ. Ӑна Ҫеҫпӗл Мишши кӑвар чӗреллӗ сӑвӑ ҫуралнӑранпа 115 ҫул ҫитнине халалланӑ. Чӑваш чӗлхи урокӗсем ан чакчӑр тесе мӗн тумалла? Ку ыйту камсене пырса тивет тата кам вӑл хальхи вӗрентекен? Тӗплӗнрех Регина Кубайкина сюжетӗнче. Ҫӳле ҫӗкленӗ пирӗн Ҫеҫпӗл чӑваш ятне, поэзине. Кирек ӑҫта та халь пӗлеҫҫӗ хӑватлӑ Ҫеҫпӗл пуррине. Ҫеҫпӗл Мишшине сума суса Муркаш вӑтам шкулӗн вӗренекенӗсем литературӑпа музыка композицине хатӗрленӗ. Унӑн сӑввисем тӗрлӗ халӑх чӗлхипе янӑрарӗҫ. Форума уҫма Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗн ҫумӗ Светлана Петрова, Чӑваш наци конгресӗн вице-президенчӗ Валерий Клементьев, гуманитари ӑслӑлӑхӗсен директорӗ Юрий Исаев хутшӑнчӗҫ. Вӗрентӳ тытӑмӗнчи ҫӗнӗлӗхсем никама та канӑҫ памаҫҫӗ. Саккун вӑл пире ирӗк парать. Ун пек ӗҫлеме те, кун пек ӗҫлеме те. А гражданлӑ позици пулмасассӑн кӑштах йывӑртарах. Ҫавӑнпа та эпир пурне те министерство ҫирӗппӗн калать, наци шкулӗсен 5 куна куҫма юрамасть. Ултӑ кунпа ӗҫлемелле. Эпир халь Элӗк районӗн те уйрӑмах пире ҫак пӑшӑрхантаракан район пулчӗ. Комсомольски Каҫал енче пирӗн райцентрти Комсомольски ялӗнче вырнаҫнӑ шкулсен пӗр шкулӗ 5 кунлӑха куҫнӑ. Ун пекки пирӗн пӗтӗмпе республикӑра 90 шкул. Районти, ялти шкулсене литературӑпа тивӗҫтерес ыйту Чӑваш Республикин вӗрентӳ институчӗ ҫине те еннӗ. Министерствӑран ун валли ҫителӗклӗ укҫа-тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Анчах та тепӗр ҫивӗч ыйту тухса тӑрать. Тавракурӑмлӑх, ҫӗнӗ литература, методика хатӗрӗ вӗсене вулани, вӗсене пӗлсе тӑни сахалтарах. Кӗнеке вулани хальхи ӗлӗкхипе анчах пурӑнмалла мар. Ҫӗнӗ япаласем вӗренӳ системинче питӗ нумай. Республика тулашӗнчи йӑхташӑмӑрсем вара кивӗ кӗнекесемпе ӑс пухаҫҫӗ. Ҫитменнине чӑваш учителӗсем ҫитмеҫҫӗ. Сарӑту облаҫӗнче илсен темиҫе ҫул ӗнтӗ халь чӑвашла вӗрентме пӑрахнӑ. Вот эпӗ ун пирки калаҫнӑ, мӗншӗн пӑрахнӑ? Мӗншӗн тесен учитель ватӑлса кайнӑ, ҫӗнӗ учитель ҫуккӑ. А пӗрре пӑрахӑнсан тепӗр хут пуҫласа яма питӗ йывӑр ӑна. Ҫавӑнпа та кун пек вопроссене пирӗн ыйтусене пӗрле сире шанатӑп эпӗ, ытти республикӑри автономи пуҫлӑхӗсене шанатӑп, ку ыйтусемпе пирӗн пӗрле ӗҫлемелле. Мӗншӗн тесен пирӗн вот тутарта пӗлетпӗр, эрнере 5 сехет вӗрентеҫҫӗ чӑваш чӗлхине. Маргарита Адайкина Тутарстанри Теччӗ районӗнчи чӑваш шкулӗнчи ачасене музыкӑна вӗрентет. 33 ҫул каялла чӑваш класне хӑйӗн ҫуначӗ айне илсен шикленнӗ. Тӑван чӗлхене юратма хӑнӑхтарас тӗллевпе вӗренекенӗсене сӑпка юрри юрланӑ. Кайран пурте пӗрле чӑваш юррисене шӑрантарма пуҫланӑ. Халӗ вӗсем Мерчен ушкӑнпа Раҫҫейри тӗрлӗ конкурсра ҫӗнтереҫҫӗ. Вӑл паянтан Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ вӗрентекенӗ. Ҫамрӑксем те чӑваш чӗлхин урокӗсем сахалланнӑшӑн пӑшӑрханаҫҫӗ. Ҫавӑнпа ку ӗҫе хӑвӑртрах ҫӗнӗ йышши технологисене кӗртме сӗнеҫҫӗ. Хальхи ҫӗнӗлӗхсем тӗрӗс мар. Чӑваш чӗлхине пирӗн пӗтермелле мар, малалла тӑсмалла. Чӑваш чӗлхине кӗскетни, чӑваш чӗлхине вӗрентме сехетсем сахал уйӑрса пани вӑл пирӗншӗн япӑх енпе кӑтартатпӑр хальхи чӑваш чӗлхине. Ачасем интернетпа усӑ кураҫҫӗ вӗт-ха, юратаҫҫӗ питӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн чӑваш чӗлхине ҫав интернет шайне кӑлармалла. Ҫеҫпӗл Мишши чӑваш чӗлхи ячӗпе пӗр пулар тенӗ. Паян ҫав самана паян та ҫав самана вӑл 100 ҫул каялла каланӑ пулсан та ҫав сӑмахсем питӗ тӗрӗс. Мӗншӗн тесен паян шӑпах чӑваш культурипе, чӑваш чӗлхипе, чӑваш тӗнчипе ҫыхӑннӑ ҫынсен хӑйсен пултарулӑхне пӗтӗмӗшле мӗнле кӑтартма пултарать ҫын, ҫавӑн пек кӑтартмалли вӑхӑт ҫитрӗ. Чӑвашла пӗлмен, анчах та чӑваш тӗнчи еннелле туртӑнакан ачасем чылай халь. Хулари шкулсенче те пур вӗсем. Паян учительсен шӑпах ҫавсемпе питӗ тӑрӑшса ҫине тӑрса ӗҫлемелле. Вара, тен, 20 ҫултан пирӗн чӑваш тӗнчинче самана кӑштах улшӑнӗ, чӑвашла калаҫакансем те йышланӗҫ тесе шухӑшлатпӑр. Каян ӑҫта та пулин, сӑмахран, Турцине сана калаҫ, калаҫ-ка чӑвашла тесе. Эс мӗнле ӑнлантаран чӑвашра пурӑнса чӑвашла пӗлмест тесе. Вӗсем каҫа сана ӑнланмасть, сана пек ухмах тесе калаҫ. Сан пӗлмелле теп, тайпи сан чӑваш чӗлхи пӗлмелле. Пӗрремӗш, иккӗмӗш. Эпир авалхи халӑх. Турӑ туса янӑ ҫӗр ҫине. Пӗлмест, пилӗкпине, вуннипине тӗрлӗ халӑх туса янӑ. Чечексем мӗнле тӗрлӗ чечексем хитре, ҫавна пула хитре пирӗн ҫут ҫанталӑк. Ачана чӑвашлӑх тӗнчине юратма вӗрентесси чи малтан ашшӗ-амӑшӗнчен пуҫланать. Хӑйне хисеплекен чӑваш ачи-пӑчине тӑван чӗлхене юмах, юрӑ, сӑвӑ, вӑйӑ урлӑ вӗрентмелле. Унсӑрӑн ача сачӗ, шкул, университет ку ӗҫре вӑйсӑр, теҫҫӗ форума хутшӑнакансем. Регина Кубайкина, Андрей Спиридонов, Республика. Мӗнех, пирӗн кӑларӑм ҫакӑнпа вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашмастӑп-ха. Ҫӗнӗ хыпарсем хыҫҫӑн эфира тӗплӗ калаҫу тухать. Унта Чӑваш наци конгресӗн пӗрремӗш вице-президенчӗ Валерий Клементьев хутшӑнать.